Hello, hello, aalung mingkalava. Hawi le vialte hna. Rak kai law breaking news hot host news kan chim hna lai. Minung panga hrawng vun kai law breaking news host news kan chim hna lai. A biapi mi thawngpang kan chim hna lai. Hello, hello. Tuzan lei kan chim dingmi cu hot new, a hot taktakmi si lai. Rak kai u law hot new kan chim hna lai. Ka public ka vun tuah ta lai. Hello, alung mingkalava. Tuzaan lei kan chim dingmi cu Pu Trump kong zong aa tel lai. Cun atu hrawng in new pawl kong le cun keimah Laikhal media kha advertise ka vun tuah ta lai, update ka vun tuah lai, cawngia ka vun tuah lai, rak kai u law. Cawngia le hot new pawl kan Pu Trump kong siseh, cun Laitlang lei kahdohnak siseh, kan theihmi paohpaoh kha kan vun chim hna lai. New paohpaoh kha ka theihmi paoh kha ka vun chim dih lai. Okay, si cun pakhatnak bik ah tuzan lei i ka channel ah rak tel khomi, rak zoh khomi hawi le vialte nan cungah kaa lawm. Zaangfahnak tein a aw hin a ṭha ma comment in bawmhchanh khawh ka si. Hi tulio hi thawngpang host new pawl a tam ngai. Thawngpang thusan deuhmi kan ti lai cu mu. Kha pawl kha tampi caah atu hi biatak tein ca he video he ka kal lai caah zaangfahnak tein pakhatnak ah mithar na si zongah siseh meeting na si zongah ka Facebook page le YouTube channel pawl kha like le follow kha rak tuah kho dingin zaangfah kan nawl kan sawm i makha ka channel pawl kha vai ka rak tuah dih lai. Atu ah fakthanh cawngia ka rak tuah dih lai i zeitindah ka like le ka page pawl kha follow na tuah khawh ning timi kha rak langhter lai. I pakhatnak kan chim dingmi cu atu Thantlang ahhin ral palek lei in minung minung pathum le hriamnam pali kan hmuh. Thantlang lei ah palek pathum kha mipi sinah an i ap i CC sinah an i ap i hriamnam zong pali kan hmuh chih ti kha kan theih i Thantlang lai Villa timi hmun ah a si. Kha kong kha caan tampi kan hmuh kan theihmi si pinah atu i ka live ah hin tlawmpal te vun thanh ka duh i ca i ka ṭial manh lomi pawl kha video in ka thanh lai. Video ka thanh manh lomi pawl kha ca in ka rak thanh lai i cucu atu i lawlaw si hot new a minthangmi new a si mi hi si naite ah khan thla ni 16 thla kua thla kan ti lai ma September ni 16 ah palek pathum hna cu anmah tein an i pe ti kha kan theihmi si. Mah kha a pakhatnak good news si. Mah ti kha tlawmpal te update vun tuah ka duh. Ma cucu dih hnu ahcun second i kan vun chim dingmi cu kan Pu Trump kong kan ah kan vun lut ta hmasa hna lai. Pu Trump kong ah tlawmpal te. E atu hi kan Pu Trump hi naite ah khan an vun kah hnik ṭhan. Kha kong he pehtlai in tlawmpal te suinui tak ka duhmi cu kan hnu lei ah khan an kah cang i mah khakha an kah ah khan amah hi a lu a cawl lawng si loin a lu in hiti ti a vun i mermi zungkhat te lawng khi a lan. Kha kong he pehtlai in mino te si a hmun ah a thi beh i zei ruang dah a kah timi kha tampi a um lo. Sihmanhsehlaw tu a kahnak a ton ṭhan tikah hin a ruang kha an i dawi cuahmah i kan Pu Trump zong nih hi kong he pehtlai in I will never surrender a ti. Zeitik hmanh ah hnu ka tawn lai lo, no ka sawh lai lo, ka kal dingmi, ka kalpi mi cu ka kalpi peng lai a ti i atu i a kaptu hi anmah FBI lei zong nih biatak tein an zoh tikah September ni 14 zanlei 2 hrawng ah a si lai ti si. Trump cu amah hmunhma ngeihmi Kotikun chung a um lio burbuk chungin AK-47 in kah hi a timh lio ah. Trump i a security pawl nih an hmuh manh i an dawi manh mi kha si. Kha kong he pehtlai hi pa hi mihi Ryan Wesley timi pa hi Hawaii miphun a si i anmah Democratic pawl ha huatnak a ngei taktakmi kha a si. Kum 40 le kum riat a si ti, kum 50 le kum riat a si ti si. Hihi fakpi in a hnu lei in timhtuahtu le ciansitu an um ma timi kha a ruah awk um pinah atu i kan putar te hna phoih nih zei ruang ah dah US tamara pakhat pi hi security lei ah fakpi in zohfelnak nan tuah lo timi zong kha anmah le anmah kha karlak ah lolo si khi alnak um ta rih lo. Special bak na tuah cang le tha tuk o, ka lawm ve. Thazaang nan ka pek ca ka lawm ve tak ten. Bia zong ka chim lai, ca zong ka tial lai i ca kan tial lo manh lo mi bia in kan chim lai, bia kan chim lo manh lo mi ca kan tial lai. Sihmanhsehlaw new tu kha cu mah le uar mi cio kha kan lak lai i atu i kan Pu Trump an kah mi kong he pehtlai CNN zong ah siseh, Fox News zong ah siseh, New York Times zong ah siseh, biatak te serious bak in an buaipi. Hi zawn a chim ka duh mi cu zeidah kan hmuh khawh ti cun kan Pu Trump hi tu hin a taktak ahcun kap sual na selaw, misual kut in thi selaw, American pi hin civil war tiang a chuak kho. Mah te kha new chimpan pe ka duh mi cu hi kahnak ah hin tarpa phu le kan pu le phu hi fakpin i kahnak a chuak kho. Kan theih cio bangin USA ah meithal ngei lo an um lo. A cheu cu meithal zun 14 tiang te hna letnet-ci tiang in a ngeimi an um. Mirang cu chim hlah, Laimi hmenh. Kha tikah kan Pu Trump a vui hnihnak a si tikah Laimi vialte nih fak deuh kan ruah ve dingmi le kan pu caah thlacam khomi nih thlacam a herhnak cu atu ah kan Pu Trump hi thi sehla Pu Trump lei minung pawl hi an thinung in lampi a chuak in meithal i tlaih hna sehlaw a hlei in refugee ramdang ummi kan ca ṭih a nungmi si. Zeiruang dah ṭih nun lai? Nanmah ruang ah hin buainak a chuak tiin ramdang mi cungah thinhunnak le cun company kharnak le rian ngeih lonak le datsi man tiang kainak tiang zong a chuak khomi thil tampi a um. Cu ruangah cun atu i kan Pu Trump hi an kah mi kong he pehtlai hin mipi ca ṭih a nungmi le American pi civil war tiang a chuak kho dingmi thil a um ca hin hihi hot new bak a si. A thei deuhmi le kha bantuk le chimmi nih tampi an chim te lai bua. Kei nih tenh ka duhmi cu kan Pu Trump an kahmi kong he pehtlai in aho nih zei bantuk tinak cha in kan pu hi Pu Trump hi thi lak in kap sual hna selaw USP ah kahthahnak fak taktak in a chuak kho i sipuai zong a tla kho, company rian zong rian ngeih lo vaivuanh zong a fawi te i mipi mi tam tuk nih harnak kan tong kho timi kha sudong khattelei in ralrin peknak bantukin theihternak bantukin ka vun chim duhmi khi si. Ṭhihphaihnak le tlerhkhawnnak cu a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kha i a hnu lei ah zeidah um kho timi kha i a voikhatnak an ka zong khan video ah kan hmuh dih ko i a pawng bak ah nu pakhat a um, sign aa tlaih ve mi si i tlawmpal ah sign a ṭhumh i a vun ṭhut bak ah meithal khan thiung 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 a vun rat tikah a dang pawl kha an lau i an kun i an ṭhu dih. Mah tikah mah nu zong kha a lau bak lo. Chim duhmi cu kha bantuk tete FBI nih an dothlat tikah hmaitan i an kah hnik zong khan an hmuh hmasa ko. Trump security lei nih sihmanhsehlaw an cawl manh lo. Atu tan cu anmah tu nih cawlcanghnak kha an vun lak hmasa. Chim duhmi cu security a ṭhat ko bu ral kha ka ti khan an um peng i khai a hnu lei ah khan pen lengmang mi le bawh lengmang mi a si tikah hi hna pahnih karlak ah buainak hi kan Pu Trump hi thi sual selaw USP a ṭhihphaih khawh dih timi kha tlawmpal khattelei suhdong in vun telh pah ka duh. Sihmanhsehlaw kan pu nih cun I will never surrender, zeitik hmanh ah hnulei kaa thawn lai lo i hnu ka chit lai lo, ka kal hnga dingmi le ka tuah hnga dingmi cu ka tuah ko lai timi kha a vun chim i US lei i chimnak nawlngeitu an halmi zongah zaangdernak pakhat hmenh tel lonak kong kha chim. Anmah lei kan putar baibai te phu nih cun a security pawl zongah khan felfai zoh fial ding ah khan an hei chim ve. Khakha atu lio host new pakhatnak ah kan pu Trump hi a vui hnihnak a si cang tikah hin atu i kaptu pa zong hi kan pu Trump te phu a hua taktak mi Hawaii miphun Ryan Wesley Routh a si i. Na ti cu a pahnihnak ah cun a pathumnak ah kan vun kal colh hna lai. Naitan ah YLA le vei kong ah khan tlawmpal te kan vun lut ta hna lai i atu i Mizoram i Yong Lai Association hi hika hin video in picture in ka vun langhter hmasa lai ma cun ka vun chim lai. Hi hna hi tonnak kan neih hna tikah hi hna nih an chim ve mi cu zei si ti cun kanmah Mizoram ah cun kanmah hi kan si i Laimi Kawlram mi harsatnak a tongmi hna zong a bawm hmasami kan si ee an ti. Yong Lai Association timi president nih a chim i kha tikah ramdang um Laimi USA lei ummi Laimi tu nih cun YMA le a dangdang tu kha an theih deuh hna an pehtlaih hna ee tiah a chim. Hi kong he pehtlai in YLA cu Lawngtlai lawng ah a ummi Mizoram ah hrambunh in Mizoram i a ummi Lairam Lawngtlai District ca i rianṭuanmi kan si sihmanhsehlaw ramdang um Laimi hna tu nih cun a ti kanmah tu hi si loin YMA le a dang tu kha an pehtlaih hna i ramdang zongah an kawh-auh hna ee tiah a chim. Hi kong he pehtlai in kanmah hi ramdang chuahnak le kal kha kan duhmi le kan i tinhmi si loin kanmah Laimi ca bawmchan in rianṭuanmi tu kha an kan thei lo, a dangdang tu kha an theihmi hna kong hi a vun chim chih. I hihi zapi zong nih a karlak ah a ruahzia thiam le tuaktan zia hnuhmai zohthiam deuh kha kan hau. Cu ruangah cun ca zong ka rak ṭial i ka bia zong in tlawmpal ka rak tenhnak a si. Anmah lei nih LSA LSA pawl hi LSA pawl le atu YLA pawl le atu MZP a fawinak in anmah Yong Lai Association nih an chimmi cu kanmah hi Kawlram mi harsa mi le Laimi ca rianṭuanmi kan si lio ah anmah nih an pehtlaihmi hna cu MZP le YMA kha an si i ramdang zong khan an auh hna ti kha a karlak i i hmuh thiam lonak bantuk i an hngalhthiam lonak kong kha anmah lei nih an chimmi kha tlawmpal te vun tenh ka duh khakha zapi nih aho khi dah kan pehtlaih hna dingmi le kan ca aho khi dah rianṭuan timi kha a chung muru deuh in kan hmuh kan theih khawh nakhnga ding caah pehtlaihnak ka tuahmi hna si pehtlaihnak kan tuahmi hna si kong he pehtlai in a fiang lomi a um zongah hal chap khawh a si. Khakha zei ruangah ti ahcun naitan i Chief Minister Lalduhoma nih a chimmi kong he pehtlai in zeitindah nan ruah timi kha theih kan duh caah kan halmi hna si. I Chief Minister nih a chimmi kong he pehtlai cun lawlaw se cun chim dingmi zeihmanh kan nei lo sihmanhsehlaw hi kong he pehtlai in pehzulh in tawlrel ding kha anmah nih an rak chimmi si. Okay, ma cucu a pahnihnak siseh law a pathumnak ah atu hi Kawlrampi hi tilian nih a phuh a chilh a buai i harsatnak an tong taktak i cucu emergency bantukin rampi nih fak taktak in a tonmi harnak si kong he pehtlai in a fawinak in Saikulung tilian kan ti lai ma Kawl ralhrang cozah zong nih ramdang ah bawmhnak hal tiang in a phan i hi tilian tikai ruang hin inn ting hnih leng nih harnak a ton cang i rawhnak le ralhnak a ton leng ah minung 30 leng an thi cang ti si. I mi hi ti hi September ni 11 in aa thawk i Innlekan khua ahcun khua Innlekan nih Ngiangsui khua ahhin cun khua 173 a rawk cang i Nepiro hmenh ah khin hanghnah cinnak mu saipiuzi khi thong 47 eka thong 47 a phum i eka thong 28 hi a rawk sihmanhsehlaw ti a vun zer tikah eka thong 17 lawng hi a him ti si. Hihi Ngiangsuai le i inn le kai in Ngiangsuai le khua i khua za le khua 70 le khua thum a rawk min emergency ca in mipi nih bawmhnak tirawl le bawmhchanhnak kan herh ti si. Hika hmun ah hin ti hi pe 20 tiang in a kai ti si. Fak taktak in atu hi Kawlrampi nih ti lei ah pehtana emergency bak in a vun tonmi si. Chikkate niu ka vun rel pala kei hi YouTube he vei he a phunphun in ka tuah tikah YouTube lei zong kha comment kha ka vun rel pah lai. Live ka thlah tik zong hi kei hi special deuh in ka tuah khawh lo nak a ruang cu ṭha tein study tuah caan ka nei lo sihmanhsehlaw a biapi deuhmi tu kha ca in ka rak chiah chih ṭhan lai timi kha vun sawm pah ṭhan kan duh hna. A dang bantuk i special i a kai khomi kha ka si rih lo a hlei in biatak tein ka vun diar hnik kha a si caah khan lungsau tein thazaang pek ding zong kan sawm hna i hika i comment ah hin ya YLA le LSA cu okay ka hin Visa hmuh pei an i harh deuh ve cu si. YLA le LSA hi visa hmuh an i harh ti si nain anmah nih an chim ve nak ah mu khakha serious deuh in ka focus mi a si zei ruangah ti cun zapi nih kan i palhnak hnga lo mu. Annih hi Lawngtlai lei Lai district ah a hlei in Laimi harsatnak a bawmmi hna le rianṭuanmi kan si lio ah YMA le MZP deuh kha annih nih cun an theih hna i an auh hna ti an ti tikah khan uhṭanhnak zong a si kho sihmanhsehlaw kan ruah dingmi cu visa hmuh an i harh ruangah auh lo i midang auh ding zong kha kanmah lei zong nih ruah dingmi thil tampi um. Hi kong he pehtlai in kan upa te zong nih a fak deuh in aho nih dah rian a ṭuan, mi zei he khin dah kan i pehtlaih awk a si ti kha thuk deuh in kan theih cio nakhnga ding caah Laikhal media lei zong in fak deuh in kaa zuam. A hlei in hihi hna ka tonmi hna a ruang bik khi kha lei nak cha in Naitan i kan pu Chief Minister nih AA cu hawikom ah kan i ser hna ding si timi a chimmi kong he pehtlai in khakha zeitindah nan hmuh ning si timi kan halmi hna khan mah kha bia kha aa pehmi a si timi te zong kha vun nolh chap ka duh i hmailei zong ah YLA le LSA hi ramdang ummi Chinmi USA zong nih a hlei in pehtlaih khawh le hika lei an rat i i ton khawh zong kha a biapi. Thil dang tu YMA le MZP lei tu si loin timi zong kha keimah lei in vun chim chap ka vun duh. Okay, siseh law kaa lawm i atu ah kaa lei kha tlawmpal kan vun kal tak hna lai i Kawlram buainak he pehtlai in inn le ka nih Ngiangsuai le khua hi khua za le khua 70 le khua thum a si emergency in harnak a tongmi an si timi te kha hi ti kaidan hi a pin ngai. Kawlram le Vietnam le Laos ram ram thum a va khonden a va hnorsuan mi si inn le kan Ngiangsuai lio na cun pe 20 bak a kai ti si ti pe 20 kai hi cu ṭihnung ngaimi si Kawlrampi nih cucu tu lio ah an buaipi bak mi hot new kha si timi te kha tlawmpal vun chim ka duh i tuzan lei hi Indianapolis zongah a mithi kan nei naite ah zapi nih an thanh cang bantukin kan naupa a simi kha zong kanmah Indiana khuasa bakmi mi kut in meithal kah in a nunnak a liam i atu zong hi ruak kha khatikhan i hunh a si caah a hlei deuh in new ka chim lai zong khan tliang tliang fiang fiang tein study ka tuah khawh lonak kha khatikhan ka buainak a si ve si cun ka channel hi cawngia ka vun tuah ta lai i ka channel ah hin atu hi ka chimmi lawng si loin ca zong in siseh cun a hlei bakin pumpak bakin Laikhal media nih tonnak le biaruahnak le fomchonhnak a tuah lai caah fakpi in a tesei deuh in detail deuh in a tuah lai caah khan follow le like le share nan ka pek khawhnak ding ah ka channel pawl kha advertise maw cawngiak vun tuah pah lai fak than. I hika i a vun langmi hi Laikhal pheih ṭhiamṭhiam a si, Facebook ṭhiamṭhiam si hika zong ah hin ka rak kai te lai i New le zeizong vialte kha channel pali panga pin ka chim lai. Kan theih cio bantuk Facebook cu amah a ngeitu Mark Zuckerberg hmanh kha an rak hack i Facebook Foundation rengreng khi tor onion browser dark web in aa thawk ve mi si ti ka khan hack khawh zong a phunphun a ruang phunphun ruangah khan aa thleng nawng kho mi um ca channel pathum pali pi khan ka kal lai ca khan ka hen lai khal me hi hi zuk te logo te nan hmuh cun follow khawh si, like, subscribe. Cun mah dih hnu ah hika hin Kawl in hi cu nai ngai yi si lo ni ping lei si ku Chin Hakha timi khi hi cu tampi thazaang ka pe kho ti lo, ka kal tak cangmi si. Subscriber khi thongruk ka tling cang lai. Khi zong khi thazaang pek khawh ka si. Lai holh a thiam lo tukmi ni ping le a duhmi ca. Cu dih hnu ah ka hin Laikhal cup mi hi Laikhal cup hi cu atu zong ah live ah ka thlah chih lengmang mi, atu ka chimmi khi YouTube he Facebook he a si i live i ka thlah tikah atu bantuk ka ṭhut ahcun phun hnih lengmang ka thlah mi khi Laikhal cup ah khin live zong ah khin nan kal kho, community zong ah khin ka post lai, cun live zong ah cun video zong punghman. Hi ka hin cun ni ping nya he nangan yi he a phunphun video he post he ka rak ṭin lai. Hi khi subscribe tuah khawh ding in kan sawm hna i khi kha ka YouTube i a tam deuh i ka foundation si lai Lai holh cun. Cu dih hnu ah ka hin Laikhal pheih ṭhiamṭhiam hika zong ah hin ka chim chih le khakha thazaang pek khawh ding in le like le share le subscribe kha tuah khawh ding in kan sawm hna i cawngia kha a biapi ngai. Zei ruang ti cun fakpi in kal ka timh ca khan kha ka channel pawl kha na rak tlaih khawhnak ding zong kha kan sawm i mi hi Kuchin Hakha Facebook pheih ṭhiamṭhiam a si i a hlei in atu i ka hman dingmi YouTube cu mi hi si lai. Mi hi YouTube hi tu ah live zong ah ka hman cun ka hin post picture le zuk le ca zong kha um lai, cun live video zong um lai, cun normal punghman video zong um lai, community line zong hin ka post lai timi kha vun chim ka duh. Cu dih hnu i ka hmanmi cu mi hi Facebook page timi, Laikhal Facebook page timi ika circle a kuimi te hi a hlei in ka hman lai timi kha vun chim ka duh i ka lawm tuk. Tuzan lei i thawng ka thanh khawhmi cu pakhatnak ah Thantlang i Lai Villa timi operation ah fawinak in hi chungah hin palek pathum zong anmah tin nih a pe, meithal zun li zong kan hmuh ti kha thawng kut niu CC kut ah, CC ralkap kut ah an i pe timi kha kan vun hmuh. Cu dih hnu ah pahnihnak ka chimmi cu kan Pu Trump hi September ni 15 khan zanlei 2 hrawng ah CCN Fox News le New York Times pawl nih an chim ning a si ahcun kah kha an timh ṭhan i mi hi kah an timh ah hin amah Trump i security lei nih khan an hmuh hmasa caah khati khan kap hnik tu pa kum 50 le kum 8 a si, Ryan Wesley Routh a si, Hawaii miphun a si, anmah kan pu Trump te phu kha a hua taktak mi a si ti kha kan theih mi si. Kong he pehtlai in kan pu Trump hi atu a ruah lo pin thi sehla USA ah i kahthahnak le raltuknak civil war tiang a chuak khomi ṭihnung ngaimi thil pakhat a um khomi si. Zeicah kan ti ahcun kan Pu Trump khi a hlan zong ah kan theih bantuk khan amah nih kha no so di ko nan nu lei kiar diu a ti hna caah khan a rak si. Zei ruangah ti cun kan Pu Trump hi pakhat khat siseh a minung pawl hi meithal put in lampi an chuah lawng a ṭhat lo caah hi kong he pehtlai in zapi zong nih khattelei suh dong in hmu thiam in thlacam kho mu nih kan ram ca zong ah thlacam kho na seh. Atu lio hot new bak a si i cu ruangah cun kan Pu Trump ka an timh hi a vui hnihnak a si. A vui khatnak zong khan a fiang mi cu a pawng i ṭhumi sign aa put mi nih a sign a vun ṭhum i a ṭhut bak ah an vun kai an ka ah khan a lu khi a ṭhial lo, a mer lawng mer, a lu a vun mer mi zung khat bak ah a kal kha khan mipi vialte cun ai an kun. Sihmanhsehlaw kha nu kha a lau lo, kun lo. Kha tikah kha te pawl vun dawi thluahmah tikah khin Pu Trump hi thah ding in an timh an tuak. Aho nih dah fial ti kha atu tiang hi aa zul dawi thluahmah mi, a buai thluahmah mi an si ve. A fawinak kan chim ahcun Min Aung Hlaing le Tain Talet ne kai bantuk phun in khawng tawn in ana an i ting lo le an i doh lo law law si. US zong ah khati khan cangvut bantuk in aa doh aa kalmi si. Naite zong kan pu debate an tuahnak ah annih cu saram ei hmangmi, uico ei hmangmi, chizo ei hmangmi an si ti a chimmi zong kha tu kha aa vun lar taktak mi si. chim duhmi cu kha ti khan aa dohmi phu chungin a chuakmi an si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu dih hnu ah atu i a hnu bik i ka vun chimmi kan unau Lawngtlang lei Lawngtlai lei nih an chimmi kong he pehtlai zongah khan kanmah cu kanmah cu Chinmi le Laimi caah Kawlram mi hriam harnak a tongmi zong a bawm hmasa bikmi hna kan si lio ah kanmah lei tu hi theih loin midang tu hika hin an chimmi cu kanmah lei hi theih deuh loin midang tu kha an auh hna, an theih hna ee tiah YLA le LSA lei in an chimmi si. Hihi kan u le kan pa le rianṭuantu hna zong nih kan ruah awk si. Cu dih hnu ah pakhat breaking news ti lomi pakhat ten ka duhmi cu hi kong he pehtlai in nai zong ah form he a ka chawnmi an um i bia kan ruahmi chungah an ka chimhmi cu atu ah Chinmi dothlennak ah hin concert in a phunphun an tuahmi chungah vun tuak law an ti. Lairam chungah, Kawlram chungah, Chinram le Myanmar ram chungah khin hlasak thiam le minthang kan unau tete tampi an um ko lio ah Mizoram ah mi lawngte Aizawl lei ma an cahmi hna zong hi khua fak piin kan ruah ding a si lo maw ti i form kan i chawnhnak ah bia a ka ruahmi zong hi kong he pehtlai in zeidah ka chim duh ti ahcun rian kan ṭuan tikah a chungmuru deuh ah mi zei khi dah a cawlcang. Tahchunhnak ah tui ka vun chimmi YMA le MZP ma biapi ah kan chiah lai YLA le thil dang dah timi bantuk tete cuai thlai khawhnak ding ah atu ah fan te pawl kan kawl tikah khika lei Aizawl lei rumro ah ma kan kal lai. Chinram le Myanmar ram zong hi kan nau le kan fale an um ve lo ma, auh awk sawm awk a tlak lomi man si, a tlakmi tampi an um ve ko ṭung timi zong kha ruah awk um caah tuzan lei i kaa tinhmi tu cu zei khi dah a biapi deuh, khoika khin dah kan kal lai timi kha kaa tinhmi si. Kaa lawm. Thank you for watching. A hlei in ka channel kha biatak tein ka dir lai ca bia ka chim khawh lo caan paoh ah a ṭial in YouTube he Facebook he ka rak ṭial thluahmah lai. Cucaah cun ka channel kha hika zong ah hin ni pingia le ni duh cun Guchin Hakha YouTube ah khan ni pingia ha a pehtlaimi zoh khawh si. Thiam a herhmi, theih a herhmi cu dih hnu ah ka hin Laikhal cu pa hin live he punghman video he cun community zong ah khan ca he picture he zuk he ka rak phawt lai. Cu dih hnu ah cun hika Laikhal pheih zong hin ka rak kal lai. Zaangfahnak tein like follow sa kha thazaang pek khawh si. Kha vial kha tuzan lei ka chim khawhmi siseh, a hlei in Cawngya kha tuzan lei he ka rak i timhmi si. Thank you for watching. Kan i tong ṭhan te hna lai. Atu lio ah Indiana ah mithi kan nei. Mi kut tuar in meithal kan a thimi ruak zong kan i humh lio si caah new kha fiangfai tein ka khawmhsuat kho lo sihmanhsehlaw paperwork le thil dang lei in pehzulh ka rak zuam lai. Thank you for watching. Kan i tong ṭhan te hna lai. Kaa lawm. Tuzan le a ka zohmi hawi le vialte nan cung kaa lawm. Keimah zong tlamtlin lonak tampi ah fakpi in i zuam ding le rianṭuan ding ka si caah hawi le vialte nanmah thazaang peknak le ṭanpinak kha ka herh ve peng ti kha kaa tinhmi si. Kaa hmaithlakmi cu Laikhal media nih aa hmaithlakmi cu biatak le dirhmun fekte ngei in kan ram dothlennak ca kalpi kha ahohmanh a hual lai lo. President chimmi zong, CM a chim zong, MP a si zong ah, Falam a si zong ah, Hakha a si zong ah, Thantlang a si zong, ahohmanh hual lo tein thil dik kha fek te i dirpi aa tim ve mi si. Sihmanhsehlaw a karlak ah palhnak a um ahcun inbox ah messenger in pumpak form chonhnak in i suai noi khawh peng si timi kha vun chim ka duh. Ka lawm. Thank you for watching.